بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين. وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال تعالى، 36-й аят. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. واعلموا أن الله مع المتقين. Бетташ дагардалара количество месяцев 12 бутт ба шоана, йоах, АллахӀа гарга. То есть АллахӀа хургда мел долаш хӀама дӀаяздаь дола китаб чухь, Лавхьул-Махьфуз да-кх из. Цу чухь АллахӀа дӀаяздаьр АллахӀа гарга 12 бутт ба. АллахӀа китаб чухь. Сигаленаши лаьттеи АллахӀа хьакхоллача дийнахь. АллахӀа хьакхоллача дийнахь сигаленаши лаьттеи шу чакхдалар деррига хӀама, ха АллахӀа 12 беттаца белгалъяьккхай, 12 бутт ба. Цу 12 беттах биъ бутт ба, йоах АллахӀа, хьарам бетташ. Хьурум бетташ да-кх уж. Цу чухь цхьацца геттара хули, геттара чӀоагӀа долаш, хьарам къинош дар, кхыдар, уж мо хӀамаш. Из нийса дин да шоана, хӀанз 12 бутт хилар АллахӀа гарга, цу 12 беттах биъ бутт, иштта хилар, из да-кх нийса дин. Цу чухь шоай дегӀамашта зулам ма делаш, йоах АллахӀа. Мушрикашта духьал тӀом бе массанеца цхьана, цар шоана массанеца цхьана тӀом беш санна. Шоана хилда АллахӀ шийх кхерачарца волга. ТӀаккха АллахӀа гарга 12 бутт ба яхаш дола хӀама. Цох хьахов вайна, Ӏаламнаха белгалдоаккх тафсир деча метте. 12 бутт, цу 12 беттах биъ бутт хьурум бетташ да. ТӀаккха из деррига ислам динах дола хӀама да из, то есть ислам динах дакъа да из. Наха, сага хета мегаргдац кераста наьха леладеш дола календари, бусалба наьха леладеш дола календари, да иштта дунен хӀама мара да, из-м динца связанный хӀама дац аьнна. ذلك الدين القيم, йоах АллахӀа. Из нийса долаш дола дин да шоана. То есть динах дакъа да из уже. 12 бутт АллахӀа гарга бусалба наьха лунный календарьца вычислять деш 12 бутт хилар дин да из, йоах АллахӀа. Динах дакъа да из, хьабелгалдоал вайна цох долга. ТӀаккха цунца хьахов вайна АллахӀа Таврат чухь исчислять деш хинна йола метод я да, солнечный календарь. Из отменить даьд из хьукам. Из отменить даьд АллахӀа лунный календарьца бетташ дагардалар сацад, цунца хургдолаш. ТӀаккха ислам динах дакъа да из. Из АллахӀа нийса дин да шоана, АллахӀа нийса дин да шоана, йоах АллахӀа. ТӀаккха, فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Цу чухь шоай дегӀамашта зулам ма делаш, яхар фу яхар да, то есть шоай дегӀам АллахӀа Ӏаьса хиларца зулам ма делаш. ХӀана аьлча саг АллахӀа Ӏаьса хинначул тӀехьагӀа ший дегӀа зулам ду цо. ХӀана аьлча из беррига бала шийна бусаш ба цунна, къематдийнахьа шийна духьал да цунна из бала. Е АллахӀа мутӀахьа хилар дитарца, цо де аьнна дола хӀамаш дитарца зулам ду саго, цо ма де аьнна дола хӀама хьадарца зулам ду саго, шозза ший дегӀа ду цо зулам. ТӀаккха цу денош, цу бетташкахь аьнна, аьнначул тӀехьагӀа мала бетташ да цига дувцараш, Ӏаламнах башха баьннаб, разногласие. То есть цхьаболчар именно биъ бутт ба цига бувцар, йоах. То есть беррига бетташ да цига дувцараш, йоах. 12 бутт ба, йоах АллахӀа, вот, فلا تظلموا فيهن аьнна йола, из فيهن яхар цу бетта чухь аьнна алар дий АллахӀа, мала бетташ да цига дувцараш. 12 бутт ба цига бувцараш, йоах цхьаболчар. То есть цу массадола бетташкахь деррига шу да-кх из, значит. Цу чухь зулам ма де, йоах, шоай дегӀамашта. Из Ибн Ӏаббаса аьннад, из хӀанз вай яхаш дар. ТӀаккха цхьаболчар биъ бутт ба цига бувцар, йоах, къаьстта. Уж хьурум бетташ дий, уж да цига дувцар, йоах. Раджаб, Зуль-КъаӀда, Зуль-Хьиджа, Мухьаррам. ХӀана аьлча, из Къатадагара доагӀа, рахьимахӀуллахӀ, цо йоах: цу бетта чухь, цу хьурум бетта чухь, цу биъ бетта чухь, цу 12 бетта юкъера биъ бутт ба-кх уж выделить баь АллахӀа кхы а хьурмат долаш, цар кхы а чӀоагӀа лорабе безаш. Цу биъ бетта чухь даь долаш дола гӀалат кхы доккхагӀа да. Цу чухь даь зулам доккхагӀа да, кхычахь даьр санна хилац цу чу даьр. ТӀаккха йоах цо дӀахо: АллахӀа ший халкъа юкъера нах хорж. Иштта АллахӀа ший малейкашта юкъера посланцаш хорж, да, дохийташ малейкаш хорж, элчараш ший, то есть Жабраил малейк, иштта малейкаш деш хиннад АллахӀа, Жабраил малейк, масала, хоржад цу малейкашта юкъера ший пайхамарашта рисалат дахьаш, то есть послание яхьаш ӀодоагӀача хана. Иштта наха юкъера АллахӀа пайхамараш хоржаб, элчараш хоржаб. Иштта къамаьла юкъера ший хьехавар хоржад АллахӀа. Иштта лаьтта юкъера маьждигаш хоржад, лаьтта, цун юкъера дезагӀа йола кусокаш, ма уж маьждигаш тӀадаха моттигаш я. Иштта бетташта юкъера АллахӀа биъ бутт хоржаб. Иштта деношта юкъера жумӀат ди хоржад, бийсашта юкъера Лайлатул-Къадр бийса хоржай. Аьнна, иштта белгалдаьккхад цо, цудухьа цу 12 беттах хоржар биъ бутт ба аьнна, иштта белгалдаьккхад Къатадас, рахьимахӀуллахӀ. Абу ДжаӀфар, то есть имам ТӀабарис йоах, рахьимахӀуллахӀ, нийсагӀа дар хӀанз царна юкъера биъ бутт ба цига бувцар йоах. Биъ бутт ба цига, то есть 12 бутт ба АллахӀа гарга, цу 12 беттах биъ бутт ба АллахӀа хьурум бетташ аьнна, АллахӀа хьакъоастабар-кх уж, выделить бар-кх уж биъ бутт. Уж биъ бутт ба цига бувцар йоах имам ТӀабарис, из нийсагӀа да йоах. ТӀаккха 12 бетта чухь, хӀара дийнахьа, моллагӀа хана чухь АллахӀа Ӏоасал лелае йиш йоацар кхеташ да моллагӀа саго. АллахӀа мутӀахьа хила везар кхеташ да, бакъда цу биъ бетта чухь къаьстта кхы а чӀоагӀагӀа совдоал из къа. Къаьстта кхы а чӀоагӀагӀа совдоал къа, АллахӀа Ӏаьса хуле кхы а чӀоагӀагӀа из Ӏоасал совйоалаш я. ТӀаккха дӀахо АллахӀа йоах тӀехьара: «وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة». То есть мушрикашта, АллахӀаца царна ширк деш бола цу кераста наха духьал тӀом бе йоах АллахӀа, ва иман дилла нах, массанеца а вӀаши разногласи йоацаш, массанеца цхьатарра вӀашагӀкхийтте, декъа ца луш тӀом бе царца, цар шоана иштта тӀом беш санна. ТӀаккха иштта из маӀан долга белгалдаьккхад ас-Суддис, рахьимахӀуллахӀ, Ибн Ӏаббаса, Къатадас, иштта кхыбола муфассираша. «واعلموا أن الله مع المتقين», аьнна чакхъяьккхар АллахӀа аят. Шоана хала да, ва иман дилла нах, АллахӀаца иман диллараш. Шо нагахьа санна оаш тӀом буй цу мушрикашца, йоах имам ТӀабарис, рахьимахӀуллахӀ: «إن قاتلتم المشركين كافة واتقيتم الله فأطعتموه فيما أمركم ونهاكم ولم تخالفوا أمره فتعصوه كان الله معكم على عدوكم وعدوه من المشركين. ومن كان الله معه لم يغلبه شيء، لأن الله مع من اتقاه فخافه وأطاعه فيما كلفه من أمره ونهيه». Шоана хала да йоах, ва иман дилла нах, АллахӀаца, нагахьа санна оаш шоашка АллахӀа аьннача беса, мушрикашца массане вӀашагӀкхийтте, цхьатарра тӀом бе цар шоана беш санна, яхаш да, оаш тӀом буй нагахьа санна АллахӀаца иман дилла долаш, ва иман дилла нах, оаш тӀом буй, шо АллахӀах кхераш хуле, шо цунна мутӀахьа хуле, цо шуга де аьнна долча хӀамангахьа, шуга нахьи даь долча хӀаманах гаьна доалаш шо хуле, ма де аьнна долча хӀаманах гаьна доале, шо цунна, цу АллахӀа приказа оаш противоречить ца ве, шо духьал ца довле, АллахӀ шоаца хургва шоана, шун ший моастагӀа духьал, то есть кераста наха духьал шоаца хургва шоана АллахӀ. АллахӀ шийца волаш вола саг, цунна цхьа хӀама котдаргдац, цунна тӀехьа цхьа хӀама котдаргдац, цхьа саг котваргвац. ХӀана аьлча АллахӀ шийх кхераш вола лаьшца ва, шийца, шийна мутӀахьа хулаш бола лаьшца ва, ше де аьнна долча хӀама, ше ма де аьнна долча хӀамах хьалелдеш гаьна болаш вола ший лаьшца ва АллахӀ. Цудухьа АллахӀ шийца волаш вола саг, шоашка хӀанз укх аятагахьа де аьннар хьадуй нагахьа санна, шо АллахӀах кхераш хуле, хьарам хӀамах гаьна доалаш, цо де аьннар хьа а деш, АллахӀ шоаца ва, АллахӀ шийца волаш вола саг, цунна котвала цхьа кхийгвац, цхьа саг котваргвац. То есть шоаш бе аьннача беса тӀом хьабе, АллахӀах кхераш хила, со шоаца ва шоана, йоах АллахӀа, шоана цхьа саг котваргвац шоана. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа: قوله تعالى: إنما النسيء زيادة في الكفر. يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. АллахӀа укх аятагахьа насиъ яхаш дола хӀама, насиъ яхар тӀехьатеттар да из. Фу тӀехьатеттар да, хьабелгалдоаккхаргда вай из. ТӀехьатеттар куфрагахьа кхы а чӀоагӀа соввалар да из, йоах АллахӀа. Куфрагахьа соввалар да из, йоах, из насиъ яхаш дола хӀама леладар. Цунца тилабу, йоах, кераста нах, из цхьан шера хьанал ду цар из, цхьан шера хьарам ду цар из. АллахӀа хьарам даь долча бетташта тоам бергболаш. ТӀаккха АллахӀа хьарам даь дола хӀама хьанал ду цар. Хоза яьй царна цар муӀамала, хоза яьй царна, йоах, шайтӀано хоза яьй царна цар лелаеш йола муӀамала. АллахӀ кафираш нийсбергболаш вац. ТӀаккха из тӀехьатеттар яхар фуд, из тӀехьатеттар ду цар. То есть ахӀлу ширк, ширк деш бола нах АллахӀаца цар фу деш хиннад аьлча, хьурум бетташ, хьурмат леладеш хиннад цар. То есть Раджаб, Зулькъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам, уж биъ бутт, уж хьурум бетташ долга ховш хиннад Маккара къурайшийта, мушрикашта. ТӀаккха вай аьннача беса, шоай ИбрахӀима дина тӀа да тхо, аьле, оалаш ма хиннадий цар. Из хӀамаш довзаш хиннаб уж. Бакъда цар фу деш хиннад? ТӀехьатетташ хиннад цар, хьарам бар бий, цу бетташта юкъера хьарам бутт. Из хьанал беш хиннаб цар. Хьанал бар хьарам беш хиннаб цар. То есть, масала, цхьа тӀом бе безаш, шоай тӀом бе безам боагӀача хана, е цхьа хьурмат тӀом бе йиш йолаш хиннадац уж бетташ. ТӀаккха шоай тӀом бе безам боагӀача хана подряд кхо бутт ма бий боагӀаш, ша Раджаб отдельно къаьстта боагӀа, тӀаккха Зулькъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам кхоъ цхьана боагӀа. ТӀаккха кхаь бетта вӀалла тӀом ца беш багӀа безам боацаш, тӀом ца беш вагӀаш хилча, вокхарна моастагӀчо нападени дукхагӀа ма йий. ТӀаккха цар фу деш хиннад аьлча, масала, Мухьаррам бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа ши бутт дӀа а беана, кхоалагӀа Мухьаррам хьатӀабеначул тӀехьагӀа цу хьурум бетташта юкъера, укх шера Мухьаррама тӀехьатеттаргба вай оалаш хиннад цар, то есть как Сафар хьабергба вай оннах аьнна. Цу бетта, из Мухьаррама хьанал бий, хьарам болаш бола бутт. ХьатӀадоагӀача шера Сафар бутти, Мухьаррам бутти. Укх шера шоаш хьанал баь болаш бола Мухьаррам ӀотӀатехе, хьатӀадоагӀача шера Сафар бетта хьанал болаш яхьа из. Из хьарам хьа а бий, подряд тӀаккха Мухьаррами Сафари шиъ хул-кх хьарам. Иштта АллахӀа хьарам даьр хьанал деш, Мухьаррам бутт. АллахӀа хьанал баь болаш бола Сафар хьарам беш, иштта хӀамаш леладеш хиннад цар. Изменени еш хиннай цар шарӀангахьа АллахӀа. То есть АллахӀа законодательство и АллахӀа закон, из хувцаш хиннад цар шоашкара, изменять деш. ТӀаккха АллахӀа йоах тӀаккха: «يضل به الذين كفروا». Цунца тилабу-кх, йоах АллахӀа, кафираш. То есть цхьаболчар «يضل الله» аьнна аьннад цига. АллахӀа тилабу аьнна цунца. То есть цар юкъедаьккха долаш из бидӀат дий, цар юкъедаьккха из новшество. Цунца уж кафираш АллахӀа тилабу уж насиӀаца, из цар тӀехьатеттар дий, цунца тилабу уж, чӀоагӀа фитнат хиннад царна цунах. ТӀаккха, или «يضل» оале нагахьа санна, вай оале нагахьа санна, «يضل به الذين كفروا», цунца кафираш тилабу аьнна оале нагахьа санна, цар из насиъ хьалеладар бахьанца дий, из тӀехьатеттар хьалеладар бахьанца, из действие хьаяр бахьанца, аьнна, яхаш йола. Из Мухьаррам хьатӀадоагӀача шера тӀехьатетта, Сафар хьарам беш, Мухьаррам укх шера хьанал беш, уж хӀамаш цар леладар, цунца цар уж хӀама хьалеладарца, из насиъ хьалеладарца, тилабу уж. То есть простолюдинаш бий, простой болаш бола кафираш, уж тилабу йоах. А малаш ба уж тилабераш? Царна хьалха латташ бола боккхагӀбараш шайтӀаш да. Царна хьалха латташ бола боккхагӀбараш, цар шайтӀаш, цар тилабу уж, уж хӀамаш хьалхадоахаш. То есть тӀехьа латташ болаш ла а дийгӀе дӀаболх, хьалха латтачар из мо хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа. ТӀаккха Ибн Касира йоах, رحمه الله, укх аята тафсир деча метте: «هذا مما ذم الله تعالى به المشركين من تصرفهم في شرع الله بآرائهم الفاسدة وتغييرهم أحكام الله بأهوائهم الباردة». АллахӀа укхаза, лакхе волча АллахӀа во могабаьб мушрикаш, цар распоряжаться дар бахьанца, шоай безам бар цар хьалеладар бахьанца, АллахӀа шарӀангахьа шоашта хеташ йола мненешца, шоай мненешца шарӀангахьа цар шоай хьашт дар хьалеладар бахьанца АллахӀа Во могабаьб уж, во куц да аьнна белгалдаьккхад царна укхаза. ТӀаккха АллахӀа ахькамаш цар, АллахӀа хьукам дий, АллахӀа законоположени цар хувцар бахьанца, шоай страсташ бахьанца, шоай дегӀа дезаш дола хӀама бахьанца во могабаьб уж. То есть укх аятах хьакхетаду вай, цар леладеш хиннар фуд, АллахӀа законашта юкъера цхьа хьукам кӀезига изменени еш хиннай цар. Хотя, хӀаьта хьалдузаш хиннад цар шоай хий цар, хьалдузаш хиннад цар. ХӀана аьлча АллахӀа дӀахо йоах: «ليواطئوا عدة ما حرم الله». АллахӀа хьарам даь долча хӀаман тоам бергболаш. То есть АллахӀа хьарам баьр биъ бутт ма бий, укх шера нагахьа санна цар кхо бутт мара лорабаь беце, Мухьаррам беттагӀа цар хьанал баь, цар тӀом баь, кхыдар хӀама шоай безам бар хьалеладаьдале, хьатӀадоагӀаш, хьатӀаденачул тӀехьагӀа укх бетта кхо бутт мара лорабаь мишта хул уж, хьурам бетташ да аьнна. АллахӀа хьарам баьр биъ бутт ма бий, тӀаккха цар фу деш хиннад? Из биъ бутт ма бий АллахӀа хьарам баьр, значит, хьатӀадоагӀача шера цхьа Ӏаттиха сафар хьарам баь, укх шера хинна болаш бола биъ хьалбуза вай аьнна, хьатоам бе вай аьнна, иштта хӀама леладеш хиннад цар. Или же хьатӀадоагӀача шерага ца кхоачийташ, хӀанз Мухьаррам бетта, масала, или кхыбола бетта тӀом беш безе, е кхыдола хӀама де дезе хьадувц цар, моллагӀа кхыбола бутт цу шера чухьа хьарам беш хиннаб цар. То есть количество хьалъеза аьнна. «ليواطئوا عدة ما حرم الله». АллахӀа хьарам яь йола количество я биъ бутт, цун тоам бергболаш, цун тоам бергболаш, биъ бутт хьабергболаш. А малагӀа биъ бутт ба уж, изменени еш хьабаьб цар столько. АллахӀа цӀатеха, АллахӀа ба аьннаш бола биъ бутт бий уж, бац уж. Шоашкара изменить баь, но биъ бутт хьалбизаб цар. Хийца-хийца. ТӀаккха иштта деш хиннад цар. ТӀаккха «فيحلوا ما حرم الله», АллахӀа хьарам даьр хьанал деш хиннад цар. «زين لهم سوء أعمالهم». Хоза яьяр царна шайтӀано цар во Ӏамалаш, цар леладеш дола хӀама хоза даьдар царна. То есть шоай леладеш дар хоза да моттад царна, нийса да моттад царна. Дика моттад царна шоай, дика Ӏамал я моттад царна шоай леладеш дар хӀама. То есть кхы во хӀама дац укхаза аьнна хийтад-кх царна. Шоай леладеш дар дика хӀама да мотташ, из хӀама леладаьд цар, хӀана аьлча АллахӀа хьарам яьр биъ бутт ба, фу бе ба из, моллагӀа биъ бутт бале, цаӀ цу юкъера хийцаб аьнна, масала, и уйла хьачуйича, цаӀ хийцаб-кх цар, масала. ТӀаккха шоай леладеш дар хьа нийса да мотташ, хоза да хӀама да мотташ, иштта АллахӀа закон хувцаш юкъера поправкаш еш шоашкара, шоай безам бар хьалеладеш, хӀамаш леладаьд цар. Изменять еш юкъера хьукам. «والله لا يهدي القوم الكافرين». АллахӀ кераста къам нийсдергдолаш вац. То есть АллахӀа тавфикъ лургдац царна, АллахӀа аьттув боаккхаргбац царна дика хӀама хьаде аьнна цу кафирашта. Хоза Ӏамал хьае аьнна, ше раьза волча Ӏамал хьае аьттув боаккхац цар. ХӀана аьлча АллахӀ цаӀ вара духьале еш къам да из. АллахӀ цаӀ вара, цаӀ ве тугаш къам дац из. АллахӀа вайта пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад харцвеш дола къам да из. АллахӀа сийсаз боахаш цудухьа бакъдолча хӀаман тӀакхачийтац уж. ТӀаккха укх аятагахьа эггара керттера дар, вай кхетадеш дар фуд? Кераста наха, мушрикаша леладаь дола хӀама укх заман чухьа, е аяташ, вай дешаш дола аяташ, е сурат, деррига Къуръан, цу хана пайхамара заман чухь, صلى الله عليه وسلم, Ӏодесса, цу хана хинначарна хинна, дӀа а даьнна, вайна тахан ламаз, марха, закат, хьажол, иштта цхьаццадола сагӀа далар, уж хӀамаш мара кхы десса доацаш, дӀахо мел дар кагво, вайна касаться деш доацаш санна хила йиш яц, хӀана аьлча Къуръан Ӏодессача хана денз цар, къематди хьадаллалца хӀара бусалба сага доагӀаш да, хӀара кераста сага доагӀаш да. Цу чу хьа мел доагӀаш дола аят массадола халкъах, массадола адама доагӀаш да. Бусалба, кераста, массадола халкъа доагӀаш да из, жинашта а тӀехьа. ТӀаккха вайна цхьаццадар доагӀаш, цу хана хинначарна деррига доагӀаш, иштта хила йиш йолаш дац. Цудухьа е аяташ ший заман чухьа, укх хӀаман тӀехьа фуд мел тхьож применять деш, иштта хьарам дар дӀа а доаккхаш, харцдар хувца-хувцаш хьанийса деш, иштта ваха веза укхунна царна, закон да ер АллахӀа. Е закон цу хана денз, Ӏодоссадаьча хана денз цар адама оттадаь АллахӀа закон да ер, шарӀ да ер. Къуръан. ТӀаккха цу хана цар леладаь дола хӀамах кхетаду вай укх заман чухьа хила латташ дола хӀама, АллахӀа шарӀангахьа шоай хьашт дар хувца-хувцаш, шоашкара законаш издавать еш, применять еш, уж Ӏоувттадаь, вообще шоашкара хьадаь кхыдола керда закон, кераста нах. ТӀаккха иштта царна тоам беш, цхьаццабола бусалба нах да тхо яхаш бола нах, цу кераста наха тоам бар духьа хийла АллахӀа хьукмаш хувцаш, царна дезача оагӀорахьара кӀалтӀадоахаш, изменять деш АллахӀа ахькамаш, цар деш беса, хӀана даьд цар из? Шоай дегӀа тоам бар духьа, вай аьннача беса, Ӏаламнаха аьннача беса, шоай дегӀа тоам бар духьа. زين لهم سوء أعمالهم. Цар во Ӏамал хоза яьй царна, шайтӀано хоза яьй царна, шоай леладер цхьа хоза хӀама да, нийса хӀама да мотт царна. Шоай дер цхьа машар ба мотт царна кераста нахаца царна. А на самом деле АллахӀа хьукма хувцаш керастал деш бола нах ба уж морг бараш. ТӀаккха АллахӀа 38-й аятагахьа, 38-гӀа аят, قوله تعالى, АллахӀа дош да: يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Ва иман дилла нах, фу даьд шоана, шоашка АллахӀа наькъа тӀа арадовла аьнначул тӀехьагӀа, лаьтта дезденна Ӏа ма легий шо, лаьтта дезденна, деза ма луй шо, Ӏа ма таӀий шо. Укх дунен вахарца царна раьза хиннад шо къематдийнах из дита-дита. Укх дунен вахар пайда, укх дунен чу вахарах пайда эцар ма дац къематдийнахьа кӀезига долаш дола хӀама мара. КӀезига дола хӀама мара ма дац. ТӀаккха укх аятагахьа АллахӀа йоах: мала хӀама да, мала хӀама да, то есть ما لكم яхар фу даьд шоана, мала хӀама да шоана, ва иман дилла нах, шоана джихӀадагахьа шо арадовлара юкъе латташ дар, фу хӀама да шоана юкъе латташ дар. Шоаш АллахӀа тӀадийхачул тӀехьагӀа, цун элчано шоаш тӀадийхачул тӀехьагӀа, хьаарадовла аьнначул тӀехьагӀа джихӀаде аьнна. Массехк бусалба нах ба лаьца боахкаш, массехк кхалнах ба лаьца боахкаш, массехк бераш тӀехьа да бусалба наьха лаьца доахкаш. Массехк бусалба нах ба хьувзабеш кераста наха лаьца боахкаш, бала бахьаш, Ӏазапаш телаш тайп-тайпара, шоашта хьадаг мел дийгӀача тайпара. Массехк бусалба наьха лаьтташ да хьадаьха, дерригаш а. Массехк цӀийнаш да Ӏомехкадеш латташ бусалба наьха кераста наха. Массехк АллахӀа хьукма хийцад цар. АллахӀа хьукма дӀа а даьккха, шоай хьукма ӀотӀаоттадаьд цар. Массехк АллахӀа динах кхардаш, пайхамарах кхардаш, صلى الله عليه وسلم, къамаьлаш дийцад цар, дувц цар. АллахӀа китабах кхардаш, Къуръанах кхардаш. Из мел дола хӀама деш латташ кераста нах хилча. Фу даьд шоана, мала хӀама да шоана джихӀада юкъе латташ дар, йоах, ва иман дилла нах, АллахӀа шоашка хьаарадовла аьнначул тӀехьагӀа, хьаара хӀана довлац шо? Укх дунен царна раьза хиннад шо, дунен вахарца царна раьза хиннад шо. Укх дунен марзонаш царна кӀезига йолаш йола раьза хиннад шо. Укх дунен пайда эцар хьо мел дукха хьо уж ваьхача, ма дац къематдийнга хьо хьежачул тӀехьагӀа, къематдийнахьа хьо кӀезига долаш дола хӀама мара мишта да из. Къематди даим да ер дуне, цхьа кӀезига долаш дола хӀама мара дац. Укх дунен чу пайда эцача. АллахӀа бехк боаккхаш, бехк боаккхаш йоах АллахӀа джихӀада хьаара ца бовлара. Тамаш еш йоах уж дуненгахьа тайжа хиларах, то есть нах дуненгахьа склоняться деш хиларах, дуне дезаш. Иман дилла да тхо яхаш ахьий. Тамаш еш царех, инкарло еш царна, йоах АллахӀа. Раьза хиннад шо дуненца царна, раьза хиннад шо дуненца. Укх дунен пайдашца царна раьза хиннад шо. МатаӀ яхар кӀезига йолаш йола хӀама мара яц Ӏарбий меттагахь. الشيء المتمتع به, шийца пайда эцаш йола кӀезига хӀама я из. Ер дуне шийца пайда эцаш йола кӀезига йолаш йола хӀама я. То есть временно пайда эце дӀакхосс аз хӀама. Кхы езаш яц сона из. ДӀайоал из цхьа пайда эце цхьа иштта временно дӀайоалаш йола хӀама я из. Ер дуне иштта временно пайда эце дӀадаргдолаш йола хӀама я. ТӀаккха ер аят бусалба наха сутара беш джихӀада хьаарабовла аьнна дӀадолалуш дола аяташ, дӀадолалуш да ер аят. ТӀехьа доагӀараш, дӀадолх ераш. То есть бехк боаккхаш дӀадолалу ер, хьаарабовла аьнначул тӀехьагӀа, хьаарабовла медлить деш бола нах бий, хьаараба аьнна ца боалаш бола нах, валла хьаара ца боалаш бола нах царна. ТӀаккха ер доссара бахьан вай аьннар, Табук гӀазотагахь Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, римлян духьал арабовла аьннача хана, цу хана хьаарабовла аьнна кхайкарал даьд-кх, мобилизаци хиннай-кх бусалба наха, я АллахӀа, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхайкарал даь, кераста наха духьал джихӀада арабовла аьнна. ТӀаккха цхьаккха разногласи яц Ӏаламнаха юкъе, ер аят бехк боаккхаш десса хинна хиларга, Табук гӀазота ара ца воалаш цӀагӀа Ӏийнаш волча сага. ТӀаккха Табук гӀазотагахь арабаьнна, Табук яхаш йола моттиг, фу моттиг я из? Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Мадинатера дӀа цхьа 600 километр гаьна йолаш йола моттиг я из. ТӀаккха Раджаб бетта хиннад из. Как раз хьурум бетташ дарий вай дийца, АллахӀа хьарам яь бетташ биъ бутт. Царех хьалхара цхьа бутт ба ер Раджаб бутт. Цу бетта хиннаб арабоалаш цу гӀазота. ТӀаккха чӀоагӀа йӀовхал йолаш ха хиннай из, чӀоагӀа йӀайха ха хиннай, никъ 100 хиннаб чӀоагӀа бийбеш, Рим, Шаме баха бийш хиннаб, Мадинатера гаьна никъ ба чӀоагӀа. ТӀаккха сомаш еррига кхаьча-кхаьча, хоза Ӏи долаш йола ха хиннай из, гаьна кӀал вагӀа безам болаш, хьакхаьча сомаш долаш, чӀоагӀа йӀайха йолаш, гаьна никъ болаш бахьа беш. ТӀаккха хало я-кх из, в общем, хьалаьцаш, массе оагӀорахьара хало хиннай. ТӀаккха цу дийнахьа бусалба нах чӀоагӀа хьашт долаш хиннаб подготовкага. То есть подготовка еш хиннай царна, снаряжение, тӀеман снаряжение еш хиннаб уж, и дӀатӀаха инкал, говр, уж еш хиннай царна. ТӀаккха цудухьа ГӀазватул-Ӏусра аьнна цӀи яьккхай цу гӀазотах, Табук гӀазотах, то есть хало йолаш йола гӀазот аьнна. ТӀаккха дукха мунафикъ нах цу гӀазотагахьа цӀагӀа Ӏийнаб, цӀагӀа Ӏийрал совгӀа цар фу даьд, кхыбола нах побуждать баьб цар цӀагӀа Ӏе болаш. ТӀаккха цудухьа укх аятагахьа, укх сурата чу дукха аяташ даьхкад, хӀанзчул тӀехьа дукха аяташ ӀодоагӀаргда, уж мунафикъ нах, цар трусости, цар леладаь дола хӀамаши, уж мунафикъ нах мишта проявляться деш ба, цар куцаши белгалдоахаш, къаьстта джихӀадагахьа уж хьагучабуландаь. Из геттара дукха хьедеш. ТӀаккха бусалба нах, АллахӀ, кераста наха духьала, АллахӀа наькъа тӀа тӀом бара нах юхабетташ бола куц царгахьа хиларгахьа хилар, из ара ма довла, цӀагӀа дагӀа яхаш да, из куц, мунафикъ наьха куц долга, из деррига белгалдоаккхаш. АллахӀа, «ما لكم», аьлар-кх АллахӀа, фу даьд шоана, то есть инкарло еш, йоах АллахӀа, фу даьд шоана, ара хӀана довлар шоана? Шоашта арадовла аьнначул тӀехьагӀа, «اثاقلتم إلى الأرض», йоах АллахӀа. «اثاقلتم» яхар дезалу шо яхар да из. Дезалу аьнна хӀана доаладаьд укхаза АллахӀа дош? ХӀана аьлча, расслабиться даь, полностью хьалгӀатта безам боацаш, иштта саг расслабиться даь, Ӏовижа, ӀотаӀачул тӀехьагӀа лаьтта ӀотаӀа-кх из, лаьтта соц-кх из. ТӀаккха из хьалъайве эттачул тӀехьагӀа хьалгӀатта безам боацаш вола саг массанахьа хьалгӀайве эттача, цхьа хала волаш юха Ӏохийцачул тӀехьагӀа юха Ӏолегаш хул-кх из саг лаьтта ӀотаӀаш. Цу тайпара АллахӀа именно из дош доаладаьд цудухьа. То есть, масал да из АллахӀа доаладаьр цу мо волча сага. ГӀазота аравала безам боацаш волча сага доаладаьр масал да из, бехказло лехаш, джихӀада аравала безам боацаш, от лени, от трусости, кхера-кхераш, лень йолаш, аравала безам боацаш вола саг. Как будто из хьалгӀоттаве гӀерташ нах боахк юхе, цар из Ӏохийцача юха Ӏолег из лаьтта. Вообще желание яц цун хьалгӀатта. Иштта ва из саг, джихӀада аравала безам боацаш вола саг. «اثاقلتم إلى الأرض», лаьтта деза Ӏо ма легий шо, йоах АллахӀа, лаьтта Ӏо ма теий шо. ХьалгӀатта гӀертац из, дӀаваха безам болаш вац из чӀоагӀа. ТӀаккха АллахӀ раьза хиннад шоана дуненца, аьнна, бехк боаккхаш йоах юха а. Тамаш еш, ай, предпочтение дӀайийна оаш укх дунена. ТӀаккха, то есть раьза хиннад шоана АллахӀа доаладар фуд, то есть, значит, чура действительно раьза волаш, гӀолг хьахайтта, ара ца воалаш вагӀаш вола саг. Значит, раьза ва из ший вагӀара. ВагӀара раьза ва из. Дунена кӀезига ма хӀама мишта да аьнна, тӀаккха аят дӀачакхдоаккх АллахӀа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.